pertama saya dagang, ya. Sesudah puasa, kemudiannya itu lakunya ada, kemudian laku ada tu terbatas 1 kilo, 2 kilo, kan. Masalahnya kita ini, alhamdulillah, dengan petunjuk Allah tadi, ya, dengan ada teman-teman yang membantu saya untuk dimasukkan ke internet, ya kan, untuk Instagram. Jadi kemudiannya ini, saya ingin untuk mencari tenaga kerja yang baik untuk ke depan ini. Daripada memikiri odading Mang Oleh, mending mampir ke tempat Mi Abu Is. Jadi, syedara lôn, meunyoe di Jakarta na odading Bang Oleh. Deungon nyan hasil geupeuroleh meuplôh-plôh juta. Memang lé geutanyoe cit na di nanggroe Aceh cukôp that beureh bak Abua. Ha, jadi keupada syedara-syedara inong ngon agam keunoe neudatang neucuba rasa. Karena mi neugab nyan mangat wai oi subang sampoe dari lôn tuan jinoe ka teugoda. Ya, ban, syukran. Nyoe pat na abang wartawan, geuluh kamoe hai rakan teungoh meusastra. Nyoe adat Aceh beureh hana ban. Nah, teutap di lôn tuan kupapah seuni budaya. Ya salam, Bapak, ya salam. Semoga sukses selalu, ya. Bak Bangka. Ya, bak Bangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya salam, syedara-syedara lôn. Jadi, alhamdulillah, berjumpa kembali dengan lôn tuan sendiri, Tony Marsila, bak malam nyang berbahagia nyoe. Ulôn tuan ka na di sinoe nyoe pat di, ya, Abu Is. Nah, bak mi Abu Is, alhamdulillah, ka sudi kiranya ulôn tuan teumani gobnyan di sinoe. Nyang ban syedara lôn. Jadi, lagèe haba tapeugah laju, nyoe ureueng di karena ka ramé, ya. Ureueng ramé, nyoe. Nyoe seutia that gobnyan ka dari bunoe seupôt sampai jinoe. Ha, jadi lôn lakèe meu'ah nyoe ban trok cit syedara kan. Jadi, kru seumangat rahmat bak Tuhan geubri keu insan sabe sempurna. Alhamdulillah, nibak nyoe malam lôn tuan ka trok teuka. Jadi, hajat dan maksud saboh tujuan, lôn jak ba hai rakan sambong syedara. Nyang ba jadi na lôn ingat dua ureueng nyang silam geupeuék foto gobnyan nibak media. Sampoe di lôn leumah pandangan, sampoe lam badan ingin jak teuka. Neukalon langsung lagèe macam teumpat lé gobnyan pakriban cara. Tapi alhamdulillah wahai rakan, meunyoe masakan mangat lagoe na. Nah, karena di sinoe di Ulèe nyang ban pih ka trok ngon wartawan. Nah, ban. Nah, teungoh geutoting gobnyan. Nah, wahai syedara. Nah, jadi tanyoe pih di kamoe dua ngon Abu Is na miyak cok ie aqua isi ulang. Nah, saboh kendaraan kamoe ék dua. Alhamdulillah, kamoe pih ka trok keunoe meuriwang. Nyan ie aqua isi ulang keunoe lom teuka nyang ban syedara lôn. Dua boh ie aqua gudang. Ya salam. Jadi, meunyoe Jakarta, apa peugah? Jakarta. Jakarta. Odading. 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 Odading Bang Oleh. Bang Oleh. Jadi, syedara lôn, meunyoe di Jakarta na odading Bang Oleh. Deungon nyan hasil geupeuroleh meuplôh-plôh juta. Memang lé geutanyoe cit na di nanggroe Aceh cukôp that beureh bak Abua. Ha, jadi keupada syedara-syedara inong ngon agam keunoe neudatang neucuba rasa. Karena mi neugab nyan mangat wai oi subang sampoe dari lôn tuan jinoe ka teugoda. Ya, ban, syukran. Nyoe pat na abang wartawan, geuluh kamoe hai rakan teungoh meusastra. Nyoe adat Aceh beureh hana ban. Nah, teutap di lôn tuan kupapah seuni budaya. Ya salam, Bapak, ya salam. Semoga sukses selalu. Ya. Nyang ban syedara lôn nyang keu nyoe Abu Is. Nah, jadi Abu Is teungoh geumasak-masak cit. Ya, di sinoe. Ya, nyang tanyoe nyang bantu dari Bungoh. Dari Bungoh sampai nyoe hat malam. Ka siap badan deungon siaga. Ingin geutron keunoe langsung bak lapangan. Kiban cuba saudara. Nyan memang lé gobnyan nampak sidroe, nyan sidroe rakan. Nah, kon kayém neueu hai Subang nibak media. Memang di kamoe saboh peujuangan tanpa berkenan nyan tu bak bangka. Ya, jadi lé gobnyan meunyoe hana salah lôn. Nyan awak tabon mi Abu Is cukup that mantap. Ha, saboh nyang meukaran, woe di Honda Ulka. Ya, jadi insya Allah singoh ka kembali lam tempat. Abu Is nyang na di tempat geubantu deungon keuilah daya. Jadi, nyoe lôn cerita lom masalah gobnyan bagaimana macam wahai saudara. Jadi nyoe hana salah watèe seupôt ka troh datang. Ya, ka dari poh 6 keunoe geuteuka. Ka dari poh 6 keunoe geuteuka. Sampoe lé gobnyan boh timun nyang geucang-cang. Boh tomat lam lheueh nyan siap siaga. Alhamdulillah, mi-mi ka habéh geuidang. Keu rakan-rakan ka ramé lagoe nyan. Nah, jadi di Tony Marsia, maksud na hambatan. Nibak Mister Fan sideh keureuja. Maka jih tilat lôn troh keunoe lôn datang. Karena hai Subang maklum geutanyoe juta rupiah. Tapi alhamdulillah lôn meulakèe uroe ngon malam. Nah, nibak sidroe ya Tuhan lôn mohon pinta. Semoga mi Abu Is, ya, beuterkenal keudeh u Aceh luwa Darussalam. Ya. Kadang-kadang hai Subang beudite keudeh u Jakarta karena memang cukup that mantap, cukup that bereh. Di lôn ka lheueh bacut na kutem, depan kurasa. Memang nyan cukup that bereh. Ha, ma, pokoknya meunan lah, hai syedara-syedara lôn ban bandum nyan ban. Oleh sebab demikian, mohon dilèe dari lôn tuan sendiri, Tony Marsila, di mana ada kekurangan dan kesalahan, tuan lagèe pah nyoe maklum, buet malam. Jadi kamoe keuneuk bergerak lom, keuneuk bantu lom. Ha, jadi leubeh dan kurang leubeh lôn tuan lagèe pah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak bangka. Yo watèe ubeuet boh masimaoh, kalam bak asoe geuuet ubena. Geuhayôn dodi seulaweuet beusampoe, neubri aneuk nyoe beu-ék seujahteura. Mita raseuki ka cula-calo, demi geutanyoe beutem useuha. Walau taseuuem di dalam uroe, rôh ka dipeuhana geukira. Walaupun seuuem lam tarek uroe, han po meupakoe demi aneuk muda. Geutem useuha dalam tiep uroe demi aneuk droe beu-ék bahagia. Óh watèe malam tan mangat asoe, Bapak Doto deungon sigeura. Óh mata susah geulisah dipo, ingat aneuk droe.